Kadwaen tayo, dagiti kakabsat tayo nang iyawat timi sa pagyamanda. Suda Edgar Santos and family, Maximus Aurelius Tilan Gakutan, ti panag-birthday na Kenti Cluster 4, iti parokya. Tumakder tayo, takadwaen tayo ni Apo Rufo. Iti panagyaman na, iti may kasangapulo ket siyam nga anibersaryo, ti kinapadi na. Dahito iti aldaw, nga inaramid ti Apo. Umay kayo, ragsak tayo, datayo amin nga umiling, hintay amin idiri, di ayat ti Diyos sa nasudi, tuy aldaw anapili, daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, dagragsak tayo, dagiti tambor ken gitara, agtukar tay agkanta, idanggay tay intay sala, ragragsak tay ken kuana, daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, dagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat danggayam dakman ngagyaman iti Diyos, kadagiti parabor, grasya, imbag, kinamanagayat na, tanuman pa'y nakapsot, daytoy apadi na, tinaratarabay na, iti unos ti sangapulo ket siyam atawan, sangapulo ket siyam atawan agrasya, sangapulo ket siyam atawan ti kinakapsot, ngam nagari, ti grasya ken bendisyon na, agkararag tayo iti Diyos, tasapay kumatagtultuloy, maidaton dahi iti akinapadi, pakaidaydayawan tinagan na. Tapno nga ron may karitay ang makirano, iti dahi iti nasantuan ang misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo, idayan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi kan managayat. Datay amin ko na tayo, agkonfesarak, iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko, basol ko unay, isu agpakpakaasiak ken Santa Maria, agnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Apo
Kararag tayo. Nasantuan nga Ama, no pay awan pan na kaikarik, pinili na ka mairanod, iti agnanayon na kinapadi ni Kristo, ket agserbiak iti iglesia, pagbalinan na kadi anarigta, ken naalumamay ang mga kaskasabati ibanghelyo, ket matalek, nga agiburay kadagiti sakramentos mo, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, isa magipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo ken ni Timoteo. Surutem akas pagwadan dagiti insurok ken ka, ket agtaeng ka iti pamati, ken ayat ako kwa tayo iti panakikipagmaymaysa tayo ken ni Kristo Jesus. Babaen ti bileg ti Espiritu Santo nga agtaeng kada kayo, salwadam ana imbag dagiti natanok abanag ana italek ken ka. No maipapan ken ka anak ko, bumileg ka kuma, babaen ti parabor, ako kwa tayo ti panakipagmaymaysa tayo ken Kristo Jesus. Ikumit mo kadagiti tattao a mapagtalkan, dagiti nangeg mo ngayon kasabak, iti sangwanan ti adu a saksi. Isudan tumet ti mangisuro kadagiti sabali. Makipagsagaba ka akas na pudno a soldado ni Kristo Jesus. Ti sao ti Apo. Nalinteg dagiti alagaden nga intuyang ti Apo, ket kanayon nga awan idumdumada, awan idumdumada. Nalinteg agiti alagaden nga intuyang ti Apo, ket kanayon nga awan idumdumada, awan idumdumada. Tilinteg ti Apo naan anay, baru apig sa ti inaipaay, pudno ti sawen na may papanti Apo, pagsiriben na dagiti nengneng a tao. Nalinteg dagiti alagaden nga intuyang ti Apo, ket kanayon nga awan idumdumada, awan idumdumada. Nalinteg dagiti alagaden nga intuyang ti Apo, maragsakan dagiti agtulnog ken kuana, nainkalintegan dagiti bilbilin na, ket iisip na ited na ti panakaawat. Nalinteg dagiti alagaden nga intuyang ti Apo, ket kanayon nga awan idumdumada, awan idumdumada. Nasaya at ti panagdayaw ti Apo,
agpaut ngagnanayon nalinteg dagiti panggedeng na ket kanayon nga awan idumdumada Nalinteg dagiti alagaden nga intuyang ti Apo ket kanayon nga awan idumdumada Ad-ada matarigagayan ngem balitok uray balitut nga awan na ilalaot nasangsamit ngem diro wen ti puro adiro Nalinteg dagiti alagaden nga intuyang ti Apo ket kanayon nga awan idumdumada awan idumdumada Hintayamin ikanda, Alleluia, Alleluia. Hintayamin ikanda, Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na daw tinasantuan ng Ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Gloria ti maypay ken ka uwapo. Sinarita ni Jesus dayti pangarig kadagitadalan na. Mayarig ti pagarian ti langit ti maysa nga tao a nagbiyahe. Inayaban na dagitadipen na ketintalek na kadakwada ti sanikwana. Inikan na iti maysa ti 5,000 pesos. Ti may kadwa, 2,000, ket ti may katlo, 1,000. Kas mayan nato piti kabailan ti tunggal maysa. Kalpasan na nagbiyahe. Ti adipen ngay mawat ti 5,000 pesos, pinagkomersyo na adagos tinawat na, ket nakaganan siya ti 5,000. Kastamet tinaramid ti adipen, ngay mawat ti 2,000 pesos. Nakaganan siya met iti 2,000. Ngem ti adipen ngay mawat ti 1,000 pesos, napanaingkal iti kwarta iti Apo na. Kalpasan ti nabayagat tiyempo, simangpet ti among dagitadipen ket nakikwenta kadakwada. Napan kenkwana day dinaykan ti 5,000 pesos ket inyawat na ti 10,000. Apo, kinunana, inikan na kidi ti 5,000 pesos, ket adtoy pay ti 5,000 ang naganansyak. Nasayaat ti naramid mo, na imbag, ken mapagtalkan nga dipen, kinuna ti among na. Gaputa mapagtalkan ka ti basit abanag, pagaywanen kanto ti ado, umay ka, makipagragsak ka kanyak. Napanmet day di adipen ang nakaawat ti 2,000 pesos, ket kinunana. Apo, inikan na kidi ti 2,000 pesos, ket adtoy pay ti 2,000 ang naganansyak. Kinuna ti among na, nasaya ti naramid mo, na imbag ken mapagtalkan nga dipen. Gaputa mapagtalkan ka ti basit abanag, pagaywanen kanto ti ado, sumbrek ka ang makipagragsak kanyak. Kalpasan na, napanmet day di adipen anay kanti 1,000 pesos. Apo, amok ka na istrikto ka, kinunana.
agburas ka ti dimo minulaan ket agani ka iti dimo rinaipan. Nagbutengak iso nga ingkalik ti kwarta nga inted mo. Ne, isublikon ti kukwam. Kinuna ti among na. Dakes ka nga dipen. Sadot. Amom lang aruden ngagburasak ti diak minulaan ken aganiak ti diak rinaipan. In depositum ko mati bangko tinted ko tapno ita simang petakon isublim agraman tinteres na. Kinunana kadagiti dabduma. Alain yung arod ti kwarta nga daken kuana ket itedyo ti adipen nga daan iti 10,000. Taad adunto ti maited iti addaan ket agsubsobraan to. Ngem ti awanan uray pa iti basit nga adda ken kuana maikat to. Ket daytoy awan serserbina nga adipen ipurwakyo ti kasipngetan. Agsangit ken nagngaret-nget to sadyay. Ti Banghelyo ti Apo. Anaimbag nga bigat kada kay aming kakabsat. Happy 90th anniversary, Apo Paddy Rufo. Iti dayti nga panakadanon mo ti panag-anibersaryom. Hangka lang nga lumaklakay iti tawen mo. Lumaklakay kapay iti dayti nga panagserbim iti Apo. Palakpakan tayo Apo ni Apo Rufo. Itatay kakabsat, ibagana nga agsermonak ngem jak pelagun uni. Ngem idi nagpila kami kakabsat, siya kon tag-sermon ta regalok ken ka. Kunakmet ken kwa na kakabsat. Iti dayti pa nagtitipon-tipon tay kakabsat itatta, ti panangrambak tay ti sagot ti kinapadi, ti sagot ti panagserbi iti simbaan, ti sagot iti panagsakripisyo ti biag para iti pagarian ti Dios. Adaman dagiti sumagmamano nga kayat ko nga iyawis kayo tay pagpampanunutan itatta. Adaman dagiti malagip ko nga istorya kakabsat may panggep iti maysa nga anak. Ket dagiti nga anak kakabsat iti maysa nga Domingo naturog isuna. Ket ti inana katok isuna iti ruangan dagiti nga kwarto ti anak na. Anak ko, agring kan nakong, Domingo itatta. Kunana kakabsat, daytoy nga anak, ay, kayat ko ti maturog na banbanugak. Awan ti ganas ko nga bumangon itatta. Ngem daytoy nga ina kakabsat, katok, tug. Anak kong pangpangaasim, bumangon kan Domingo itatta. Ket aldaw, iti panagyaman tayo iti Dios. Ay nanang awan, kayat ko ti maturog itatta. Manen, nagtugtog manen dayto nga ina, pangpangaasim nakong, bumangon ka. Madik nanang, aman bumangon ka. Agur-uray dagiti taga Salcedo, iti parokya ni San Jose. Ket sikat imang misa nakong, agring kan Unana, ay kakabsat, dayto gayam ririingen, dayto nga ina, ket may sagayam nga padi. Tugtugen na tagriing. Kuna, dayto nga padi na banuga kon. Awang ganas kon. Awang pigsakon. Awan, naupay akon. Kayat kulatan ti maturog, nga awan ti aramiden nan. Awanen ti maited ko, kayat kon ti maturog latan, nga agrelax. Ayatay kakakabsat, nuda kayo ket mabannog, ni Apo Paddy ket mabannog met. Nuda kayo ket madismaya, ni Apo Paddy ket madismaya met. Nuda kayo ket maawanan iti pamati, numampay da kami ket mangisursuro kakabsat, nga kasapulan nga mawanan tay latta ti pamati nga danga kang kanayon iti pamati tay ti Dios. Dumteng met ti tiyempo kakabsat nga da kami ket maupay kadagitoy ataray iti panagserbimi ken ti biag mi akas maysa nga padi ket dumteng met ti tiyempo nga da kami ket mapukawanan iti pamati. Kakabsat, tao ni Apo Paddy.
laglagi pentay dayta. Anya dagiti pakaupayan ni Apo Padi. Anya dagiti kapsutan ni Apo Padi. Anya dagiti makunatay kakabsat nga pakapukawan iti regta ken pigsa ni Apo Padi ngagserbi. Anya nga ta. Ngayon tayo pampanunutan kakabsat. Nudabdaw bidot tayo met ti kapanunutan tayo. Ipagarup tayo nga ni Apo Padi ket Superman. Kasla si bibiyag a Diyos nga magmagna di ti rabaw ti daga. Nga awan ti pakapilawan na, awan iti pagkapsutan na, awan ti pagkamalyan na, itatay kakabsat sakbayak nga napan iti Salcedo, ada deti misa punpun ko iji baring kukurong, iji suyo. Kaya tititay ti panagmisak iji kakabsat di baring kukurong, ay di kabugaw kakabsat, di kabugaw suyo, indawat daytoy pamilya, taga Manila daytoy natay. Ket kunana kanyak kakabsat daytoy nga asawa daytoy nga natay nga taga Kabugaw Ilocosur. Apo adda dagitoy dagiti kakabagyan, kapamilyaan dagitoy nga kakabsat daytoy asawa nga taga Manila. No dati pan nakabalin na apo agsermon ka iti Tagalog. Sus nagling etakon. Nagling etakon. Kanya nga ta, dito sermong ko ti Tagalog. Numampay na yanaka kakabsat di Cabanatuan City, tataga Cabanatuan ni nanang ko, ay, api nga ti dila tayo nga minmet nga Ilocano ket no may panggep ti Tagalog kakabsat ke kasla nakatangtangken. Nga no dapan nakabaling nakakabsat ke kaslag baling nga paralitiko a maparalyze. Dito'y dila tayo. Ket agserser mo ti Tagalog madamdamag tangtanga dak kakabsat. Ta pampanunutek detoy sermon ko ket adagi English wenno Ilocano no i-translate kon kakabsat iti panagsawang ko iti Tagalog ay kasla aghang iti ngiwat ko. Ay kunana deti may isa kakabsat nga bakit apo Ilocano mlatan apo. Ngem kunak met ay gure ka akin no in request damet nga Tagalog. Isu nga ing kagumaak ka tinagsermon ti Tagalog kakabsat. Medyo agkatakatawa pa ya dagiti agserserbi nga lay minister. Koho hanamigayam nga mo Tagalog na po paday. Kung kunada. Ngayon di tiyempo kakabsat ti Kordero ti Dios ay medyo nakabawi nakmet ti panang tansyaw ko kadyada. Ta Kordero ng Dios ang mangikat kadagiti basol ng lubong kunada sos. Ay kunaknon saklaan ko uray pay dagayam dakayaw. Pinagtipon dati Tagalog ken Ilocanon kakabsat ti Kordero ti Dios. Ket daytoy ipakakitaan daytoy kakabsat nga addamet ti pagkurangan ni Apo Padi. Adda iti pakapilawan. Adda kakabsat dagiti saan na nga ammo. Han nga gapwanan tapadi ket ammuna aminen. Han nga gapwanan tapadi saanen nga kamali. Saan nga gapwanan na taisukit Apo Padi awanen ti pagkapsutan na. Ket no dagiti tattao nga pagserserbyan ni Apo Padi ket saan da nga mabalbaliwan dayti nga kapanunutan, panarigan, ken panagkita da ken Apo Padi. Nga ni Apo Padi ket masapul nga perpekto. Nga ni Apo Padi ket masapul nga naurnos. Masapul nga kastoy ti aramiden na. No i-box tayo, iti box of perfection ni Apo Padi. Kakabsat. Makapukaw iti ganas iti panagserbi. Makaawan ganas. Ket daytoy
iti nagpintas nga intay met pagpampanunutan. Anya nga ta, kadagiti na duma-duma, amok kakabsat nga saan nga taga Salcedo amin ti ada ditoy. Kadagiti bukod yo nga parparokya. Anya nga ta, dagiti kanawidan, aramid, nga wenno kapanunutan, nga mangted iti dayto nga pannakadismaya. Nga makaited iti pannakapukaw ti ganas, ganaygay ken kired, ni Apo Padi nga agserbi iti parokya ken ilimi. May sakadagiti nadagsen kakabsat nga struggle na Apo Padi ket detoy comparison. No, may na Apo Padi ket kastoy met idi detoy padi nga nagserbi kada kami api nga itatta ket sabali. No ikumparam ti padi ti sabali nga padi ay kakabsat, no ni Apo Padi mo ket addamet ti pinagdadaanan na iti panagbiag na, samo pala ikumkumpera, ay kasla kakabsat, madagdag sinan lang aruden, ay inikan manen iti padagsen ti panagbiag na. No dabdo makakabsat, kada tayo nga pumarokya, han tayo nga maawatan, nga dagiti apo nga papadi ket agsusupadi. Dagiti papadi ket agsusupadi. When may maysa ti pagserserbyanda as simbaan, may maysa ti pagserserbyanda nga Dios, may maysa nga kinapadi ti pagririnnanudan da. Ngem numampay may maysa iti padi ti kangatuan a padi nga ni Apo Jesucristo a pakiranudan da ti kinapadi da. Kakabsat, addamet dagiti uniqueness, addamet dagiti na duma-duma nga kababalin ken personalidad, dagiti papadi. Imagine nyo kakabsat niya, no ni Apo Padi ket agpapada aming nga kaslakin Apo Rufo. Nagboringen kakabsat, awanen ati umayd to'y Salcedon. Taaming ton kakabsat ket kaslakin Apo Rufo. Ay awan to na dagiti mang likes to sermon nan, awan to dagiti followers nan, tagpapada kami nga ruten kakaslakin Apo Rufo. Imagine digi kakabsat, nagboring awan iti ganas na. Ngem gapwanan tada ti panagsusupadi, kakabsat, daytoy ti mangtedmet, iti makunatayo, nga napintas, nga panagkikinnamayet, napintas, no adda ti pagkurkurangan ti maysa nga padi, adda ti mangpunpunno, ipasimudaag na daytoy kakabsat, no kasano, iti panagtrabaho ti grasya ti Dios, iti tao nga inawagan na, nga agbalin a ministro na. Daytoy ket may panggep iti grasya iti Dios. Nga numampay agsusupadi kami, daytoy nga grasya ti Dios, ket agtultuloy latang aglaplapusanan, nga may bukbukbuk kada kami, tapno iti daytoy nga panagsusupadi mi, may salata, iti pagserserbyan mi a Dios, ken simbaan. Isu nga, nagpintasmet, ngayon tayo pagpampanunutan daytoy. Idi daytoy nga rambak ti kinapadi na Apo Rufo, panunutan tayo met, anya nga tamet dagiti maikon-contribute ko, nga mangted ti ganaygay, anep, kired, ken ni Apo Padi. Ken anya met dagiti aramid ko, wenno kapanunutak, nga mangketel, mangpukaw, iti daytoy nga ganaygay, ganas, ken anep ni Apo Padi iti agserbi. Kakabsat, babaen kadagitoy nga naimbag nga aramid tayo. Mayarig tayo kakabsat, kadaytoy nga ina,
iti dayto nga istoryak. Isu, dagito nga encouragement, dagito nga confirmation, dagito nga panangted mo ti ganaygay kinapupadi nga agserbi, dagiti manggungun kada kami. Tapno numampay agkakapsot kamin, awanan kamin, numampay lumakay kamin. Adalata, iti rason mi nga bumangon. Ada dito'y komersyal iti Nescafe kakabsat niya, kanino ka ba bumabangon? Ket no napintas, iti panang kadkadwayo, panang supsuportayo, panangay ayatyo kinapupadi. Ay napupadi kakabsat, naragsak kin nakaisem nga bumangon. Han nga bumangon tapno agkape. When no uminom ti tsokolate, ano dito, 1 town, 1 product tayon? Tableya, han, bumangon na po padi, tamapan agserbi, kadagiti tattao nga naitalekken kuana. Kakabsat, may kadwa nga kayat ko ngentay pagpampanunutan. Nagpintas dito kit-kitaik kakabsat nga painting iti ngato. Ada ni San Jose, kinapot Santa Maria. Ni San Juan nga taga Damasco, nga tayo ramrambakan ti piyesta na itatta. May sa isu nakakabsat nga kangrunaan nga doktor ti pamati iti Eastern Church. Orthodox Church, Eastern Church. Ket may sa kadagiti ingunam-gunam nakakabsat nga panursuro akas doktor iti pamati, doktor maestro ti pamati, ket deti veneration of saints through icons. Tagaming kakabsat, at dati duwa kakabsat nga grupo, iti may nga simbaan idi. Deti Latin Church, wenno deti Church in the West, nga ti sentro na kakabsat, ket iso ti Roma. Ket deti wagas, iti panagdaydayaw, deti nga veneration da kadagiti sa santos, ket true statues. Babaen kadagiti rebulto. Ngem iti dayto nga Church in the East, ti veneration of the saint da kakabsat, saan nga babaen ti rebulto, babaen kadagiti icons. Dagitoy kakabsat. Icons dagitoy. Stained glasses. Dagitoy kakabsat, icons dagitoy. Ket isungarod nga ni San Juan at taga Damasco, imbagada pa'y kakabsat, Doctor of Christian Art. Doctor of Christian Art. Tadaytoy nga rod kakabsat, takayat na nga ibaga, through Christian art, we promote faith. Babaen kakabsat, kadagitoy nga na Christian one, nga napipintas nga aramid kakabsat, ay mapadegdeg, maiwardas, iti pamati. Ket dayti kakabsat, ket itata makita kakabsat dito ni San Jose, ken ni Santa Maria. Rufo, no dumteng ti tiyempon to manen, nga sika ket makaturturog, awan ti ganas na nga bumangon, nga awan ti ganay-gaymon ngagtultuloy pay ngagserbin tumanen. Laglagi pem Rufo. Adda ni Apo Santa Maria nga mangtugtug-tugtug tirwangan mo. Agring kan anak ko Rufo, bumangon ka. When napasaktan ka, when nabannog kan, when awananen ti pigsamon, ngem anak ko, kunani Apo Santa Maria, bumangon ka, ket agserbi ka manen. Ni Apo Santa Maria, saan na tayo nga baybayan nga anak na nga papadi? When ado dagiti pagkurkurangan tayo, ado dagiti kinadakes tayo, ado dagiti pakapilawan tayo. Ngem ni Apo Santa Maria, isu kanayon nga mang baybayabay,
mangkadkadwa kada tayo. Nagpintas iti ladawan nga gabay ni Apo Santa Maria ken ni San Jose. Tinagan nga Jose, Joseph iti Hebrew. Kayat na nga sawen tinagan nga Joseph, God will add. Ti Dios iti mangnayon. No ti Dios ti mangnayon, no deti ti kayat nga sawen tinagan nga Joseph, God will add. Sinon to ti mangnayon kadagiti pagkurkurangan tayo. Digid din ni Joseph nagbalin nga asawa ni Maria. Ni Maria full of grace. Napwan iti grasya. Isu ti inted ti Dios nga grasya tapno dayti nga pagkurkurangan ni Joseph, God will add. Iti kinapadi tayo, bigbigen tayo, ti kinahususe tayo. For your information, kakabsat, ni Apo Rupo, taga parokya ni San Jose, taga Ubog Isuna, amutay met deta si Santa Cruz kakabsat. Ket deti nga tamet tinagbalin nga debosyon na, nayasign manen kakabsat, iti San Jose, iti Salcedo. Ket sakbay nga nayasign suna ditoy, naggapu isuna, iti parokya ni Santa Maria, Isabela, Our Lady of Guadalupe. Ket ni Jose, iti dayto nga panagduadua na no kayat na nga ituloy nga asawaen ni Maria nga natakwatan nan nga masikog. Nagparang ti maysa nga anghel ken kuana iti tagtagainep. Jose, ituloy mo nga asawaen ni Maria. Ket ni Maria full of grace, napnuan iti grasya, isu iti nagsupusup, kadag ito'y apagkurkurangan. Iti pamatiman, weno pan nakaawat ni Jose. Takas may nga tao kakabsat ni Jose, kasano ngagsikog iti may nga birhen. Anya di mapasamak kanyak no asawaik daytoy, birhen nga masikogan na nga maawatan. Ngem kakabsat, iti dayti nga panakayasawa na ken ni Maria, full of grace. Dagitoy nga pagduadwaan na, dagitoy nga pagkurangan ti panakaammo ken panakaawat na, nalawlawagan isuna. Hala nga dayti kakabsat ket para kada kami nga pupadi. Uray pay kada tayo amin nga anak ni Maria. Kakabsat, kadagiti tiyempo nga mapukpukawan tayo, at dadagiti agkurang iti panagbiag tayo, kadagiti tiyempo nga agkakapsot tayo. Hantay nga liplipatan, nga adda ni Maria, nga mangpunpunno kada tayo. Babaen tinaayat nga nainaan nga panangibabait na ken panangkibkibin na kada tayo. Datayo ket mapakired manen, mapapigsa manen, manayunan ti pagkurkurangan tayo. Kumararag tayo kakabsat ket intay dawaten ti grasya ti Dios tapno maikari tayo asumurot ken kuana ken agtungpal iti pagayatan na kuna tayo iti tunggal panggep apo denggen nakam kadi. Apu denggen nakam kadi.
Agpaay ti simbahan tayo, tababaen ken kuana, marikna dagiti mamati ti kaadda ti Dios ti tunggal maysa, ket kastamet nga agtultuloy nga agbalin nga instrumento para ti panakaiparikna ti pudpudno nga ayat iti pada nga tao. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggen nakam kadi. Agpaay ti parokya tayo, nga idadaulwan ni Apo Rupo, sapay kumata ipay ti Diyos sinananaya grasya, ken panarabay na, ket mabalinan ti tunggal maysa ti agserbi anapnuan kinapakumbaba, ken asi. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggen nakam kadi. Agpaay ti amin nga agserserbi ti kaubasan ti Apo, nang nangruna ken Apo Rupo akora paroka tayo dito'y Salcedo, tagtultuloy kumati panakaipaay na ti salunat ken grasya ken kuana, ket mapatibker ti pamati na iti Diyos. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggen nakam kadi. Agpaay kadagiti opisyales ti gobyerno tayo, tapno babaen ti pagpatulad ni Jesus akas adipen Pangulo, masursurod ako mga ipangpangruna ti kasapulan dagiti pagserserbyanda, ket ipaayday ti umiso at tulong, nga agpaay kadagiti agkasapulan, may kuskuspil, ken may paspasuli, saan ket di at ibukod da pagesman. Kumararag tayo ti Apo. Apo denggen nakam kadi. Agpaay kada tayo nga adda dito ita, tasapay ti babaen ti panilaw ti Diyos, matukay ti puso tayo mangipaay ti tulong kadagiti agkasapulan. Ket masursuro tayo nga ipateg ti pada tayo a tao. Kumararag tayo ti Apo. Apo denggen nakam kadi. Agpaay kadagiti amin nga agtutubo, sapay kumata matukay ti riknada nga sumrek, ken sumungba ti bukasyon ti kinapadi, ken kinamadre, ket agtultuloy ti panakarayray ti pamati. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggen nakam kadi. Agpaay kadagiti amin na pimusayen nga iayaten tayo iti biyag, ken dagiti awan makalagip, sapay kumata ti Diyos ipaay nakadakwada ti agnanayo na panaginana, ket maikarida sumaklang ti pagarian na. Kumararag tayo ti Apo. Apo denggen nakam kadi. Agulimek tayo tayo matdawatin dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo dinggen nakam kadi Diyos nga amami, sikati makaammo ti kasapulan mi. Tulungan na kami, tapno matungpal mi ti pagayatam, babaen metlaeng ti panagserbi mi iti pada mi a tao, dawatin mi daytoy gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen.
Eng ti pakayawaran. Nakurabaya makita ngemaya kilinaunda. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Tiya po waten na kumadag ito daton kadagiti imam. Ket may paay apakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na. Ken kastamet a pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo no payak maikari intalik mo kanyak ti panagserbik akas padi. Idaton mi daytoy a sakripisyo a pagdaydayaw mi ken ka. Degdegam ka ti pasnek ko nga agtungpal kadagiti annong ko gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet. Itag-ayo dagita puspuso yo. At dada na si tatag-ay iti apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May kari ket rumbeng. Pudno unay may ikari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios. Ta idinto asaan mo amasapol ti panagdayaw mi no pay kasta impaay mo asubalitan mi asiyaman ti imparabor mo kada kami. Taawan mainayon ken kadagiti panagdaydayaw mi ngem agpaay da pakaisalakanan mi gapo ken Kristo nga apo mi. Isu nga itantanok ken ibunan nagda kadagiti langit ken daga ken dagiti angheles ket kunada adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos kadagiti amin, amin na parswa, ilangit ken daganap no, daiti pakaiday-dayawan, husana iti kangatwa, madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo, husana, husana, husana iti kangatwa, husana, husana, husana iti kangatwa. Pudno unay Apo, habiig ka akinasanto ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo tay Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam ket ti paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Hesu Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pammati.
Kenin ka panagunga, inakamin salakan manupot sa ngalubonga. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataempaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagi ken dara ni Kristo, pagkaykaysa na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, kat parayrayam ti ayat na anayusan, laglagi pamet ni Leo a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pempay apo, dagiti kakabsat mi apimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatim kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo, tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon na biyag. Kat makiranod kam to kinainggasatan na Berhen Maria ngay nati Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbi kan kaditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada, ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kama nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kadatayo. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng, nga iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok, maikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi, ti kinagasat anam namaen mi, ken iti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami.
O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga gapo kanyak, tited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di ka ti pamati ti iglasyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napakumbaba kinapnuan ayat apuso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Adtoy ni Apo Esos, ti kangatwan apadi, ti kordero ti Diyos sa maikat kaday ti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may kari nga umay kakanyak, ngem ti may salay nga sa mapaimbag tontoy kararuak. Sa bali
man anam nama aragupen nak ngarudala sakbay nga inak may wawa an ikamang o Diyos ko nalupoy unay abiyag ko nasikalaeng uapo ti amok makatulong to'y numo umay kuman ikamang o Diyos ko napulkog unay abiyag ko nasikalaeng uapo ti amo ka makatulong to'y numo agpasagak ngarut ken ka tawan sa bali piman anam nama arak penak ngarut dalang sakbay nga inak may wawa Kumararag tayo. Apo, iti itatawen ti sangapulo ket siyam apan nakaorden ko, rinambakak asiraragsak ti misteryo ti pammati, tapno maidaydayaw tanagan mo. Ipaay mo kadi, tati panagbiag ko, pudno ang maibagay iti sakripisyo nga indaton ko iti rabaw ti altar mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso ang magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Mike. Agtugaw tayo pagdiit. ket denggan tayo iti mensahe ti maysa nasinged agayom ken tatang na pupadi Honorable Virgilio Valle, sir. Muna-unaya po, palubusan dakman nga mangkablaw kada kay amin. Nang nangruna ti ayeten ti yung alkalde, ti Iling Salcedo. Good morning, ma'am. Kada kayo amin na po nga bisbisita. Kada kayo amin nga datata nga bigat nga may makipag-celebrar. Iti dahito nga Eucharistia, babaen. Iti tayo pinang celebrar. Iti 19th year of priestly vocation ni Apo Padi. Kada kayo amin na po nga wan labas na. Umuna-unay, ikan tayo tinabarang nga palakpak, iti pinang celebrar ni Apo Padi ti 19th year of his priesthood. Palakpakan tayo, Apo, ni Apo Rupo. Palakpakan tayo ni Apo Diyos. Tapinalubusan na da ito yung atawin. And let us pray that He will have more years to serve the people. May kadwa, like met dati nga gundaway, palakpakan tayo met tibagbagi tayo, tada ito'y kinapintas ti simbahan nyo, mga ipakita ting kayo pinagkaykaysa nga Katoliko, dito'y Ili ti Salcedo. Amuyo Apo, ni Apo Rupo ket naggapu jay Ili Medyo Santa Cruz, ijay parokya ni Apo Guadalupe. Di nga simbahan, Bas City di,
Ngem, napapintas tawan ti maramid mi. Agbimbinula kami kinapo padi. Idi tiyempo iti COVID. Ket nagang-angawam ming itakder di nga simbaan. Amuyo, naipatakder na nga simbaan, ket itataapo ket nagadon ti mapmapan. Pinadakel ni Apo Rupo, dahil nga simbaan, saan lang nga simbaan? No diket di, dagiti mapan, nga pa nagkararag sa jay. Idi malpas ti term ni Apo Rupo, ket nawat na ti mensahe, nga may destino dito i Salcedo, kasla na upay jerik nana. Taapay, agsipod te ekspektaren na mapanmete ti dakdakkel nga parokya. Ngay mamuyo, iti Sevilla nga naggapuan na, manja ka mo nung kasano ti pinang-diskribar ko nato yung barangay mi. At dito'y amin nga klase iti relihiyon. I think we have 14 or 15 religions in one barangay. So nga pampanunutek no daduma, ngay kanti placard na agbalin, nga may isa nga tourist spot. Because the entire Philippines, awan nga tati mabirukan nyo nga barangay, nga the 15 nga relihiyon nga nakatakder nga simbaan. So nga, it was indeed a challenge for Father Rufo. Amuyo sa jay, narigat nga salaan dagiti tattao, tanong nagpasugnod, jay may isa no katoliko kuma, at dapay la 14 nga pagpilyan na nga papanan. Kasi met jay bangir. So no jay padi jay ka nakapsot, awan ti karisma na kadagiti tattao, nungka nga dumakkel, iti populasyon ti Roma na Katolika ijay Sevilla. But with all honesty, idinay pan ni Apo Rupo ijay, nagaduti na convert, nagaduti nagsubli ijay simbaan ti Romana Katolika. Maybe it's all because of the inspiration of Our Lady of Guadalupe, the inspiration of our Heavenly Mother. Kat kunak kanya na, Father, may kanto minumta, amok nga hanggang nga naragsak ng mapanjay Salcedo. Fortunately, because of the spirit of the wine, I ask the Holy Spirit to bless the wine that we are about to drink. And finally, the Spirit came to himself and said, I am now happy to be in Salcedo. I explained to him that you have a special mission, and that is for the conversion of people going back to the Roman Catholic Church, because that is the call of Our Lady of Guadalupe. Salcedo is no different from Barangay Sevilla, because even Salcedo has a lot of different religions in this municipality. If I am not mistaken, you are even a minority in this town, da kayo nga Katoliko. But I hope that with the 6 years, I hope that Father Rupo will stay here. You will be the majority, not the minority. Amuyo Apo, haan nga nalaka, iti bang konbinsir ti pada tayo nga tao, nga awan ditoy Romana Katolika. Haan nga relihiyon timang salbar kada tayo. Ngem ni pasnek tayo nga aramiden, ti kinakatoliko tayo, nalaka, ti agkumpinsir, kadag iti tattao nga agsublida, iti simbaan. Umuna-unay, masapol nga datayo nga Katoliko,
ipakita tayo nga datayo ket anak ti Dios. Masapol nga ipakita tayo nga amin nga banag ngayon tayo aramiden ket pagsyatan ti pada tayo nga tao. Kasano ti pinangi kumbinsir tayo ti pada tayo nga tattao nga agbalin nga Katoliko. No da tayo nga Katoliko kataw muter aramiden tayo no hanga agmarmarites. Chismisen tayo ti karuba tayo. No kumada karuba tayo nga napimpintas ngam sika, kagurguram tatay dakes nga apal, apay nga napimpintas iso ngam sika. Iso nga ti aramidem, pati tarupam, ikamon ti may nga pulgada nga make-up, tapno lang napimpintas kang misuna. That is not the proper way to handle yourselves, my dear fellow Roman Catholics. We must handle ourselves with dignity, with love, with humility, and most especially, your arms. Open your arms for love. Masapol, ngayaten tayamin nga padataya tao, regardless of his or her status in life. So, gapo nang ako nak kini Father, this is again another challenge for you. Isang ako nak, haan nga ni Obispo tinang piliking kang Almighty Salcedo. It is God, through the inspiration of the Holy Spirit and through the intercession of the Blessed Mother. You are now chosen to lead the people in Salcedo as far as the Roman Catholic Church is concerned. You have a mission, at the mission mo is suting kapinangpado kadagiti tattao ti Salcedo ngagbalin nga Katoliko. As I have said, let's all pray to God through the intercession of the Blessed Mother that you will become the majority religion in this municipality, not a minority, through the leadership of our Father Rupo. Palakpakan tayo na po, Rupo. So nga, agkay-kaysa tayo apo, kaya't kada kay meta po nga acolytes, makitak na tayo uniforme yun, nakagugwa po kayo. Amuyo di Santa Cruz, sabi ko matasaan nga marami dito eh. Ado na kitay acolytes nga nag-acolytes, tapno sumikat na, ta isuda mo't naging igam ti hustya. Ti pagrupdan, no da pinakomunyon dan, ibutos day dan, nagkandidato da. Ngayon mamuyo, no syakti kada kayo, if I were to advise you, ag-concentrate kay latan ti pinagserbiyo kinapo Diyos. Bayan yun ta politika, kukwa ni Mayor datan. Ayun yung abibiyangan datan. Tayo Santa Cruz, amin nga acolytes, nga nagkandidato nga konsyahal, nabak da amin. So nga, stick with the Lord. This is your mission. And you have to fulfill that mission until the last day of your breath. Inggan natin maudi nga pinagangis yu. Serbian yun ni Apo Diyos na sa isayat diya. But there are people assigned to do the political things on earth. Kasala kung ni Mayora, iso tinapili. Nga mangidaulo, iti gobyerno ti Salcedo. That I met sa Balimet, Tibeneg, tayan tayo. Iso nga I advise you. If you don't want to taste defeat in the political arena, stop imagining and dreaming of becoming a barangay official or barangay council or municipal council. I pray that you will stay with the Lord through your service in the Roman Catholic Church. Kat gastabat king ka, Father Rupo, manja ka mo, no, dakarbungak ng mga advice king ka, but as a friend, not as a parishioner or whatever, but as a friend. Kaslatay ko na, you have a special mission in Salcedo. But you can never achieve this mission if you do not have a heart of love, heart of humility, heart of forgiveness. Ken daytoy ayat mo ngagserbi, masapol nga pakitam kadakwada. Gagayem ken kakabsat.
Kaslatay ko na ni Father Derek Tatay, at damit pagkapsutan ti papadi. Anyo ko mga ramiden nga no, at damakita yung pagkapsutan niyo, kat imamegyo iso na, wuno iso ti rason, no apay nga mapangkayo ti sabali nga relihiyon. No, the correct direction is for all of us to pray and give strength to Father Rufo, tapno maramid na, iti akem na, akas Paris, Paris priest, ito yung lugar. Father Rufo, amok nga tatan naragsakan, ting ka pinagserbi ti Salcedo. Amok nga mayaten na alamon jebuelo na. Ket sapay ko ta inaldaw-aldaw, lumalaing ka, ngagserbi, ti parokya, iti Salcedo. My friends, ladies and gentlemen, tilang ibagak kada kayo, kindawaten kada kayo, kunak kuma. Isutintay kuma, pinagkararag kini Apo Diyos, kadigitoy nga panawin. Let us pray to the Lord through the intercession of Mama Mary, that peace, there will be peace in this world. No mabuyayo, dagiti pinagkikinarit dagitay superpowers. They're almost there to crush the entire world, to destroy what God has created. So let us pray for peace in this world. No diggan tayo met dagiti telebisyon, dagiti nagtaktakaw iti gobyerno. We are now divided as a nation. So I ask each and every one of you to pray also for our country, the Philippines. Ket kumodyanan na. Let us pray for the priests. Because nukitain tayo, Apo Padi, the degree of temptation coming from the devil. No da kami nga civilian, ket demonyuan na kami ti demonyo, the degree of this temptation is only 50%. But for you, priest, because you are the handlers of the souls of your parish, because you are supposed to take care of the souls of the members of this parish, the degree of temptation towards you is 100%. So my dear friends, let us pray for our priests that God will protect them from the devil. And let us also pray that each and one of us will be protected by God through the intercession of Mama Mary. Thank you very much and good morning. Thank you, sir, for adding more inspiration to the celebration. Denggan tayo mo't nga rod tata iti mensahe, iti ina, iti ili tayo, Honorable Graciel Ichon. Ma'am. Ti Cora Paroko tayo ni Father Rufo Abaya, kastamot apo iti kani Father Jeric Jaramillo, agyamanak iti oras mo itatamp nga bigat, ken iti sagot mo apo kani Father Rufo, nga mangidaulo iti may isa nga nabagas nga sermon datay. Kastamot apo nga kablawak ni Mayor Valle, iabkas ko man, Mayor, iti naimpusuan nga panagyaman ko, kasla detoy lang iti gundaway ko, nga mangibaga iti panagyaman ko ken ka, Mayor, iti adu nga tulong mo, dito'y simbaan mi. Ta, idi pandemic time, kat, di pandemic time, Mayor, kat kasla, di mi amo, ti aramidan mi kada Father Garrett, taing kami narugyan, idin, ti pan nakapabaru na reto'y simbaan. Kat, inturturid da apo, ti imasidag, kengka, kat pagyamanan mi launay, ta sika iti nang palinong deto'y simbaan mi. Nga isumot gayam apo, iti nga deto'y nga parokya, nga ingka tinulungan, Mayor, kat isumot gayam iti paka-installan na iti taga Santa Cruz nga padi ni Father Rufo Abaya.
Agpaisuli ko na mayor nga kaslansa ni Father Rufo kat awan sa tiganas na idi nga umay ditoy Salcedo. Ta sangkaulit na nga ibagbaga nga han na nga choice iti Salcedo, nga han na kay kayat iti Salcedo. Kunana ta surprising mayor ta idi kaano din yun pa naka-install na. Takunana ni Father Rufo, kat amin nga papapanak nga simbaan, kat han ko kayat nga ma-installak ko na. Ngam dito ilang Salcedo sa damok nga umuna, nga iso, nga kinayat na mutlaang nga ma-install, idi iso na dito'y parokya tayo. Kat agyaman kami, Father Rufo, amok nga, kas ko nabasak datay, di in post mo, di Facebook, kat kunam nga, ado iti, yung word na, nakununag namin yung Ilocano ni Father. Ado iti nagkakatumban, tama ba? Nagkakatumban, ken... Kamtudan. Ha? Pagkamtudan. Pagkamtudan niyo. Pagkamtudan. Nagkamtuban. Basta, nagunag yung Ilocano ni Father, ken pakaydaluban, ko na, ngam adulat ta po iti aglaplapusanan lata iti grasya nga na naawat. Ket sapay ko matadeta nga grasya apo ket talagang maysa iti Salcedo. Ket no jiriknam idi nga mo kayat iti umay ditoy ket sapay ko matadatan ket nabirukam iti comfort mo nga maysa kami nga pamilyamon Father ditoy Salcedo. Mayor na mumnog mismisa ni Father Rufo ket pati na yun nga banggitan nga Santa Cruz. Uray no da dito yung Salcedo. So nga talaga nga na malipatan iti Santa Cruz. Kat amok nga dito akat kunana ka baka pumanawak ton. Pati na yun ang ibagbagati kasjay. Ngam amok nga marigatan ton ni Father Rufo nga panawan iti ilimi nga Salcedo. Iti parokya. Nya, taamok nga dito iti nakariknaan na iti ayat apo ti pumarokya dito yung Salcedo. Kat sa gidok di kinuna ni Mayor Valle datay nga minority tayo dito iti Roman Catholic dito yung Salcedo. Talaga nga iso nga ti panagkitakmat nga misyon ni Father Rufo. Nya, tati kinadado iti followers na kat adumot iti ma-encourage na nga agsubli apo iti pamati na iti Roman Catholic. Kas kanyak madlang kat may saak nga napaunag iti pamati na pinaunag ni Father Rufo iti pamati. Kat diyak lang amo, diyak ma-imagine apo no awan lang ata iti simbaan, awan iti padi tayo, kat talaga nga tanga gulo iti entero nga lubong taadumot iti kayat tayo nga mapasamak. Ket bumalaet lata apo iti pamati tayo keni apo ken bumalaet lata apo iti panangbayabay kanya tayo digiti padi tayo. So nga idawat ko ituloy tayo apo nga ikarkararag lata ni Father Rufo kas kunana inawis na tayo ditoy tain tayo agkararag ado iti pakarikutan na ado ti pakasuutan na ado ti pakarigatan na kano iti biag ngem deta apo kada tayo nga pumarokya kada tayo matlaang timang papigsa kanya na dito'y panagyan mo dito'y Salcedo ay dito'y parokya tayo Father Rufo kat pagyamanin milaunay ken amok nga sapay kumata narik namon apo iti ayat mikeng ka. So nga 6 years nga kuna ni Mayor Valle kat agyang ka dito iti nagti 6 years amok nga adupay iti project mo nga palpasan project ni Mayor Valle. Okay, so dili lang nga po naimbag nga bigat kada tayo amin. Diyos unay tagina. Madinsamo dato yung Michael. Nagsama kahit nga pagsaunan. Hindi na minsan nga aldaw at close friend ko na nagsaludsod. No atanuhang ka nga nagpadi apo anya ka kung matata. Madre ka no ko na po Jeric. Kaya oresyak nga mismo, kasla for 19 years, diyak nga nasalsaludsod met. Kala medyo nakigtutak di nga saludsod, wala na ka nagpadi anya ako mamutata. Diyak may imagine no niya, siguro,
nakakurong-kurong nga apan pumilpila ka dagiti abono nga iwarwaras dagiti mamayor. Wenno may saak mga tanod nga agpidpidot ti barya nga mangkuykuyog tinatayin nga no daytay ko tagpidpidot kasjay. Diya may imagine, wan siguro adak siguro di ubog mga agap apotat nga tupo-tupulan. Ngalaklakayan kalawa mo ma-imagine ko nga agpaiso. Kinsal sa ludsod ak malati bagik. Wala pa'y gamin nga, nasa ludsod ko idin ngam sa bali mo no, bumaybayag ka nga padi. Wala pa'y gamin nga nagpadi ak. Kapaya nga tamot, anya nga tamot ti mission ko. Anya nga tamot ti mission na. Naunag nga sa ludsod, nga manula makasungbat. Kat aging gatata, so dijay kunak, naglaplapusanan nga grasya, itilaksid ti, anya na ganan, kalaksidan ti ado nga pagkamtudan ken paka itublakan, pakadaluban. 119 years of grace, apo. Grasya laeng. Awan apulos, awan ti naiyarmas. Awan ti mabalin ko nga ikarit, no, ang nga ti grasya na. Awan mabalin ko nga ipagtangsit, no, haan nga ti grasya ken bendisyon na in the first place, ti pala panakagunod ko dahi ta kinapadi ket puros panubukan, puros kariten. Naging gana ti biyag ko nga padin ka puros karit. Narigat ti biyag ti padi, apo. Umis-isumak lang nga kitkitaan nyo, ngam you do not know our struggles, dakam laeng ti makaam mabaling nga kitkitaan nyo. Siraragsak kami nga umay makada kayo, isong ano da agreg lang nga padi nga mairay, mayasign kada kayo hangkay nga agreg reklamo ta ado ti pakabuungan ti ulo. Anyway, kas kunakon ado ti pakaitublakan, ado ti pakaupayan kas kunan ni Apo Jeric. Thank you for that very meaningful nga sermon. Ado ti pagkapsutan. Ngem adulat tamot ti inspiration. No ado ti pagkapsutan, ado ti pakaupayan, ado ti pakarigatan, adulat tamot ti grasya ken bendisyon. Aglaylayos ti grasya ken bendisyon. Kano sinaludsod ti gayem ko nga kunana, apay nga nuhang ka nga padian niya kamot. Adda mo inspiration nga naawat ko, a message from a close friend, anyo masapol nga amuan no sinno, mabalim nga ikablaaw na ti sabali nga padi daytoy, ngam tinapateg no sinno kanyak, daytoy nga nangikablaaw. No anya mo ti relasyon mi nga naunag, iti daytoy nga nangikablaaw. Kakunana kayat ko nga basaan, happy anniversary, Apo Rufo. You are God's precious gift to the church. May He ever sustain you with the grace that you may continue to be a vessel and channel of His divine mercy. Kunana, naunag kanyak dayjay, it's not just the message, ngam no sinno dayjay nga ng message, may sama nga inspirasyon ko, nga no daytay maupayan, no daytay dumteng ti pagkapsutanen, no dumteng ti pannakaabaken, ta maabak kami mat. Diyo ko na ni Apo Jeric nga maawanan maibusan kami mat. Uri ag message saklaeng, kumusta adi no kunana. Diyo la message mo kumusta apo ka inspirasyon kanyak dayjayan. Kadawon kakabsat ado ti pakaabakan mi, ado ti pakarigatan mi, ado ti panubok ti biyag mi. Hanyo nga mo ti struggle ti biyag mi, nakarkaro ko na ni may Vice Mayor tatay na po Vio nga 100% ti riribok ti biyag mi. Ngum adalat tamo inspiration, adalat tamo mang papapigsa kada kami. Kada kayo amin. Inspirasyon kayo amin. I have to mention few. The Valle family. Kasla no napigsa pamatik kunak during pandemic. Isuda tapay ti ng papigsa ti pamatik. Nalalaing dapay nga aglualungom da kami. Nalalaing dapay nga aglualungom siyak. Kung nada si kat inspirasyon ko, no. Baliktad. Da kayo mo tinang paunag ti pamatik. Ni Mayura, nga ever since, nga iti nayasaynak dito ka ever supportive. Amin, ado tinalpas. Ito'y, orita kumbento. Imunag kanuma ti pamati na, diyan mo. Diyan mo, nagibasa ngamin na minsan iti Kuati Station of the Cross, kay imunagan ti pamati na. Yala, congratulations dito nga iunag ti pamati. Pag aglektor ka kunak hang kanong nastay mo nagtipam, but the support, thank you. Haan nga maarami dato ita mo yumet di sumang patay dito iket gaputi rigrigat na nga napata dito nga simbaan ado ti utang
ngam nagtultuloy. Amin, amin. Nya, dapat dito ni Vice Mayor Jeff Herunilia, thank you, ti suportana. Hamoyo, very historical dagit ang atugaw, barbaring numalpas aging gana ti December kunada nga magkurang ti kayo. Donated by Herunilia family, imay nakimisa ni Vice Mayor. Naisagod yun ang ina nga pantalon na, tada inauna pa yung ngam ni Maya, papangnan sa dagit ang atugaw ngamin, iso nga pinaaramid dagit ang atugaw, kita yun aggaraw ni Apo Diyos, kumasapol nga adda kuana niya. So, very close friend ni Mayor Joseph Valdez, umaytukan madamdama and family. At dapat ito ni Manong ti Fred Mendoza and family, the Jed Ken Binetaro, the Jonathan and Florencia Gabayne, the Gordon Ken Lois Bros, kin amin-amin apo, sumultulong ti simbaan, nagado ti suportada, hangkay ma-mention amin apo. Amin-amin nga naayat nga benefactors, sponsor ti nga projects tayo, handa kayo nga malipatan apo na kanayong kayo iti karkararag. Anya pwede kiti magpapapig sa apo. Unintentional talaga nga na create daytoy during pandemic. Nagitoy media apostolate tayo anya daytoy. To my followers, at 194,811 di Father Rufo Abaya page. Dijay Rufo Abaya 10,470. Jay St. Joseph Paris, at damot 24,601 nga followers tayo. Iti YouTube channel tayo. Ni Soul Hunter, Apo Rupo, 29,000. Ti Homilis in Hymns, 52,200. Kada kayo, nagaduma kakabsat, amo kadumdum ngagtika adwan na, inaamin nga Ilocano, kinuri dagit nga Ilocano nga pag-translatean da, inspiration kayo mat. Da kayo mat inspirasyon, tap nagtultuloy, nga mang papapig sa ti ministry. Ulit-ulitan tayo nga kang kanayon, haan ko mga para kada tayo, para kini Apo Diyos. Kadagiti kakabsat nga papadi, nga inspirasyon mat, panagiinnawat, adat ni Father Jeric, pinili natin imay ditoy, ta kandon periatata, ada kon celebrada, nga mas pinili natin imay ditoy, ta kabsat, na paunag nga panagkabsat. Thank you, ti Kaadam, thank you, ti humili nga in regalong kanyak, the best humili ever nga na i-online tatangal daw. Iso nga palakpakan teman niya po Jeric Apo. Agyaman na kada kayo amin, awan labas na. Ado tinaggapo, adda naggapo del Pilar, parokya ti Our Lady of Guadalupe, adda taga Abra, Santa Cruz, anya pa yan nagatidad do mga naggapgapuan nyo, wala umayon to ibagan tano, diyak nga maibaga. Santa Maria, adda nagatigagayom ni Santa Maria, thank you, adda kayo nga ng parongbo, ken tikang runaan unay Apo, uray basit lang at namitim nga kararagyo. Umanayon to ito'y no mo. Basit lang nga parintumang nga idaton nyo, umanayon kada kami nga papadiyo, niya kumatikang runaan ngayon umay tayo. Ti pamilyak, adda dalat tamo dito'y nga mang suporta, nga true thick and thin, at dadalat tama nga mga awat kanyak, at dadalat tama nga mang tultulong, babaan ti suportada, moral support, agyamanak kada kayo, han nga may sukat day nga ayat ken dunguyo. Kang runaan na, ni Apo Diyos, nga iso tinangted day nga sagot, ni Apo Santa Maria nga nang papabilag kanyak, ni Apo San Jose, sermon ni Apo Jeric nga ti Jose, mang nayon, iso nga ti kararag ko kini Apo San Jose, St. Joseph, our faithful protector and provider. Provider nga talaga ni Apo San Jose. Iso ti ag-provide. Umay kay tumanan palubos ti Apo, malpasan dito yung maudi nga painting. At da history na dito nga painting Apo. E jay, akin kasjay, di jay maudi jay, prodigal son. Malagip yun jay prodigal son. Dayay. Ito'y sumaruno, nadunor, Padre Pio, ken Saint Peregrine, Santa Peregrino, iso ti mangyayari baba at ti kanser. Na pukaw nga anak, nadunor, masapol nga mapurify, tapno maagasan, ni Apo Santa Maria, kina Apo San Jose, Santo Mapanti, Heaven, Langit. Iso nga na, haba as you enter the church, na umay kayo, at history na no mananam tayo. And we thank our artist ni Brother Jim, dati tumakder ka man Brother Jim, tayo ka nga Brother Jim. Yeah, Amerikano dahi nga Iloka nga Pilipino.
Iso na ti artista yo apo, iso na ti mang pinpintor. To be installed, dayay 14 stations nga oil canvas, iso na matlaang ti ng pintor apo. Hopefully, may isimpa amin aging gana ti Aguinaldo Mases tayo. And thank you kada kay amin apo. Awan labas na, nagado atulong yo. Outside, itoy, awan kunak aglaplapusanan lat ti grasya na apo. Ket palakpakan tayo kuna tayo maidaydayaw ti Dios. Datay man amin apo palakpakan tayo. Awan ti agkanta. Thank you mat kadagiti mangidadaulo kada tayo. Ti PPC nga idauluan ni Mampasing. Amin nga staff na kadagiti PFC idauluan ni Manang Imelda. Kada kayo amin nga barangay, pastoral, sisa leaders. Da kayo ti inspirasyon ko. Da kayo ti mangpapapig sa tuino mo. Da kayo ti mangpapaunag ti pamati tino mo. Day ta regget, da tagaget, day ta ragsak yung agserbi. Iso ti mangpapatibker, mangpaparungbo ti panagserbi tuino mo. Haang kay nga mainaganan, ngam ti pusok idaydayaw na ti apo, gapo kada kayo. Tumakder tayo. Ti apo at da kumakada kayo. Basta kumamet. Bendisyonan na kayo ti man nakabali na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na santuan a misa, intayon, iti ayat ken kapya ti Apo. Nagyaman tayo ti Diyos. Maawis tayo amin na po iti ranod pangaldaw.